Constituency Arlo Prekja Madimalong PMAYG Sanitation Hemso MLA Dr. Numol Momin Lapen MSc Pavitra Rong PSM Kilang Charidam. Upper Jinthonga to work Salam Bonajo Karbiang Long to Nomas Council EM Lapen EM Prodip Rong PSM Panrat Kachoro. Ser anong ikilong dun himada sa hemthing along Assam Olympic Association Lapen Assam Athletics Association na bitungutum kahumridam. News time along pen nilib Wilburn Trophy nan birtang ton pen RJ tha Bokajan Eliang Kang nilib MEC constituency Arlo nilib block angkang along PMAYG lapen sanitation hemso hai hui kikim kirang pon bom adim along MLA Dr. Numo Momin lapen Karbiang Long Termas Council MEC Pavitra Rong Piatum jakong ni phai kripli arni kilang charidam PMAYG lapen sanitation hemso kikim pon bom adim along kilang charidam along MLA Dr. Numol Momin Karbiang Long Termas Council MEC Pavitra Rongpi lapen nilib development block a BDO pen chenglok pen an party along kechirabdun atum chetong dun PMAYG lapen sanitation hemso hai hui kikim pon bom adim along kikim kirang abang phuatuma phan MLA Dr. Numol Momin pen MEC Pavitra Rongpi atum chetong tekang simesen pen kikim pon jia phan MLA Dr. Momin lapen MEC Rongpi adum pen than pare tekang West Karbiang Long District Upper Jinthong Constituency PWD Tower Makoi Dharan Pen Ungwang Adak Koan Aningkan Pen Loni Kachilenga Tower Kahinu Thekti Kajok Ratatum Kachilenga Phan Kisung Kachichak Nang Ringtia Birta Jakong ni Pai Krep Horni Birta Longdon Jasemet Kesukyun e Kachepon Kachewan Lo Charlie Ausumaratum Kedam Ke Bangla Pen Chojor Chulang Pen Chenglok Asontin Asaya Long Sitami Kisung Chichak Nang Rintilo Bon Sitami Pining Aningkan Pen Karbiang Long Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hang Lapen EM Prodip Rong Piatum Pen Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana Scheme Deng Ponsi Makoi Thorom Pen Umwang An PWD Towar Kaslam Asai Ke Deng Ponajok Rong Arat Atum Pen Kachoro Lapen Anjase Karbiang Long Atokanu Along Sitami Kachingthuramu Ke Klem Ponjia Phan Karbiang Long Autonomous Council CEM EM lapen MEC tumapan hirjumi pajiro posi pherang ke angno Upper Jinthong constituency arat tumpen than pachini Assam Olympics Association lapen Assam Athletics Association abitung atum himadas ahem dhing along pale damsi himadas apia poding tangka sika lakhini an kipi pajir dama birta jakhoni phai krep horni birta longdon Assam Athletics Association Chunbang Prodip Nunisa AOA Dihendrimbang Rajkakoti Sepak Takraw Federation of India Joint Secretary Bishnu Ram Nunisa Pen Chenglok Pen An Arpukido Abang Photum Chetong Dun Video call Pen Himada sa Pansitami Assam Sports Ahin Arpukido Abitung Atum Pen Kachingi Pon Pado Video calling Kipado Ponahut Ahemalong Ongdung Armu Kachito Teglong Si Himadas Aning Karong Pen Amekri Bulola Pen Kebangji Suri Hira Inquiring Card Medal Kachipalong Dun Vekche Pansitami Alang lihin pen kachisik pon alam thi pachini Assam Athletics Association Amaipu Rokibul Hussein pen Himada Saphan Association along kai isi abang phia phan ke pon alam ta pachini pon lo Namalam so por phan birta moing to ponik sena আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে তো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্জ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্জ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্জ ৱাটাৰ Atorkimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, Flax, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, grocery items are also available according to your needs. Atorkimi Outlet opposite Langpidahangi Rural Bank, Difu, Karbi Anglong, Assam.
Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecho ason la penthesre alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecho ajang tu tharmit aduk Thelua kreng Chitronola ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dhianamo phiputhar biutalong bangthulo longri arlo non anta phangodong ka pherialam klang bomlang jakhong ni phai kripli arni ka sa por longkha bhaluk mari bengena po arong along inut alam ka chington arisu aphan phangodong tin kokpen halada rat atumpen pena an areng hukipa supona berta jakhong ni phai krepor pirtanang le Rat atum akoy kibipon atengke Rohit Paswan po inut arta kijum hek au swaphan kinep kang huponji se kabor ipon lapusona hu rat atum thekdun long sin nepdun cheklo rat atum ke thekdun long ben oso de kang bup si ke katja phan bor ilo sita rat atum che kompet pen amat nepdun long cheklo bang sobiota kilong ben adima long ka police atum paledun lo police motor aphanta rat atum tengkheng dutlo rat atum akoy ke ban ke hem arlo pen amat si oso aphan kinep pon ji se kabor i Rat nep check pen areng hupen an pasodet phisi police arudeng khodai dunlo bang sorry so alam ka chington lapen apu ta kimi oedet ajok ahemarit konat lone patini thek thelang কি নাম কি নাম বৰকত কথা ক'ব নাজানে কথা ক'ব নাজানে ক'ত ধৰিছে ভালুকমাৰী ভালুকমাৰী KSA Inglong Photum pen West Karbi Anglong Meghalaya adoy hoy ki dialong Meghalaya asor sabuda along wangpen Karbi Anglong Autonomous Council pen kitara tarpang thek phalang nusi alang litum mate Meghalaya asor tarpang thek nang kitar dam dimalong kahumridam abirta jakhoni phai kripliarni kat news salong birta nangli Kidam tang jakhong ni phai kep arni Meghalaya asor wangpen sabuda along Karbi Anglong Autonomous Council pen kitar atar pang thek phai nutikangsi Meghalaya asor Ame thang along lepu nang chekam lapen alang tum atar pang thek nang tarlo laso aputhak ke ase amai pu bijoy be kapingkhat ateng pen kahumri dam si hala dak ke do arara tum pha chingki chethan tekan lapen laso aputha asam sarkar lapen Meghalaya sarkar atum chingwai serak nang ji pusi ke ase amai pu bijoy be pen kehang pasu anpar ta ahoy malon kido arara phan thangnat pasek saklong le lapen law and order atum sitame methang asa kacheklem pameji aphan ke ase inglong pho atum pen kehang padu Meghalaya lapen Assam border jitu dispute aputhak tum keneji kang tung lambang lapen je itum kevang jian istame la so lambang chief minister afan same ke tong patuji lapen ke itu border dispute aputhak ke damtang 2017 ninkan jitu Assam government lapen Meghalaya government chief minister amo itu jingbai khala bangso 12 differences areas itum ke thek longbom Haso Assam government lapen Meghalaya government amo 12 differences areas ke du Karbi Anglong long ke parlo jitu Khanduli lapen block 1 lapen block 2 la so long lebang ke Karbi Anglong long plus jitu 12 differences area long pen padar nahi mate pavedat nahi bate dillet nahi pus dil tum kidiman pon bang padolo bosi tamne kedam tam penang an inkan pen jitu Khanduli mate jitu block 1 block 2 area jitu border long jitu Meghalaya aso encroachment nang du mante hada border long amuni tuman kachenek ka holu nang padu lapen border no development ka aputha ke patura halaya huya kama bangke non hejong stame nang do ko asonti mandelo non hejong so astame jitu Karbi Anglong jitu signboard Karbi Anglong pen kata signboard itu Meghalaya so jitu government pen jitu initiative pen si hada jitu public tum pen halang dak asila sona agotuna si dobom putel dadak bangke communal class nang doji achang bang nang do kokpo lasi jitu board jitu state ang bong itu understanding haso understanding itu atmosphere bang na heno dak asin itu kiti man bang lalo je non mat Assam government labe Meghalaya government bang so kaching bai border dispute pata kaching bai bang tong se kot pen do serak nangji lapen ke border amuni tum bang ke chennai ke bang ke non mar ing ton nangji
biota bang kila pas kang ton maniglo kardom